Poznaliśmy zasady wyzwania Michała. Mam nadzieję, Michał, że się nie denerwujesz. Kostki w naszym studiu czekają na ciebie, a one są teraz ułożone i rzeczywiście są dziwne. Piramidkę, powiem szczerze, widzę po raz pierwszy. Za chwilę przemieszamy kostki, ale aby mieć pewność, że tego nie widzisz, założysz specjalne okulary. Bardzo proszę. Proszę o obrócenie fotela. Musimy wymieszać teraz kostki do wyzwania Michała, ale sam sobie nie poradzę. Anita, Czarek, Rezi, zapraszam, chodźcie do A ja mnie. mogę też? No chyba żartujesz sobie. No To nie co? jest żadne Zapraszam, panie doktorze. Chodź, doktorku, chodź. No. Proszę bardzo. Ja sobie chciałem to Starsi mają zobaczyć, pierwszeństwo. to... Którą chcesz? Jak się Chcesz? nazywa naukowo nadaktywność, panie doktorze? Ach, ty jesteś. Proszę bardzo. Rezi. Tutaj. To się nazywa zainteresowanie, a nie nadaktywność. Ja też sobie pomieszam, tą najmniejszą. Wiórek, naprawdę nie widziałeś nigdy takiej trójkątnej? Ja Widziałem Powiem ci, w Egipcie. ale ona nie była kolorowa. Dziękujemy bardzo. To jest to właśnie. Bardzo proszę o obrócenie fotela. Michał, ja cię doprowadzę. Uważaj na stopień. Michał, przed tobą 6 przemieszanych kostek. Kostka 2×2, 3×3, kostka 4×4, kostka piramidka, a także jest kostka, która ma ruchome narożniki i ostatnia kostka, którą będziesz musiał ułożyć jedną ręką. Michał, za chwilę poproszę cię, abyś zdjął gogle i będziesz miał 30 sekund na to, aby zapamiętać układ kostek. Jesteś gotowy? Jestem gotowy. Za chwilę w takim razie zaczynamy. 3, 2, 1, teraz! Pięć, 4, 3, 2, 1, 0. Twój czas na ułożenie kostek zaczyna się w tym momencie. To jest najcięższa kostka, tam nie ma cięższej. Jeszcze minuta. Może jeszcze. Kurde, kiedy jest szybki. Ja już mam prawie koniec. Zwróć uwagę na ruchy. Wow, ta końcówka w ogóle na połowę czasu. Nie! Co? Brawo, brawo! Udało się! Wielkie brawa! Zobaczmy, piąteczka. Wszystko się zgadza. Wszystkie boki ułożone. Wszystkie kolory się zgadzają. Piramidka też, każda ściana jednolita.
Kostka 4×4. Również. 3×3. Także. I kostka 2×2. Ale rozbudziłeś Anitę Sokołowską. No to po prostu niemożliwe, słuchaj, no po prostu to było takie napięcie, które wybudowałeś. Tą piramidkę w ogóle, po prostu była... Wow, skąd ty się wziąłeś, chłopaku? Z Polska. Czarek? Było paru kostkarzy w tym programie, ale wiesz, takiego wrażenia nikt nie zrobił. O, dziękuję.